tu Borpat di tano, ompunta na naeng ompunasa Sopor. Asa anggiat jumpang na niluluan, dapot na tinalahan. Tarlumobi ma angka na mangalean rohana, na mangkatai pangurupion annon. Hu tu bangunan on, asa ilean dalan ni angka pasupasu, ilean dalan ni angka ondeng, dibuka torus pingkiranna, asa unang iparalangalangan annon. Damang boru da, unang annon ibagus satonga, berarti jondon tulu. Ima tutu ompung. Ida ompung Borpati ni Tano. Borpati ni Tano. Dison hubaen hami do napuran tiar, napuran pangelek-elekan parboaboan. Ima na marsinta borunami, berenami, mangurupi angka tulangna. Na naeng mambaen bagas parundungundungan manang bagas sibaganding tua, partanda ni na adong pomparanmu di halak Batak, na boi pajoloon na naeng mambaen rohana. Alani i ma ale ompung Borpati ni Tano, asa parjolo hamu huelek hami, unang adong na mangariboi-riboi, unang adong na mangabadi. Ala sian ho do mula ni na marlundu, mula ni na marlato, panjangkitan ni na marantor, panasaran ni na marpira. Mangido hami bagasan tingki on pomparan ni ompunami sian si nomor dua sahat tu siampudan, tu Seribu Raja, Limbong Mulana, Sagala Raja dohot Silau Raja. Di Borpati ni Tano, mangido hami bagasan tingki on, jala mangelek rap do habonaran ni inganan on, asa saut saluhutna na pinarsinta. Unang adong na mangabadi, asa jumpang na niluluan, tarida angka na jinalahan, dapot na niusoan. Ima pangidoannami bagasan tingki on. Hutonggo hutio di Borpati ni Tano, asa huelek hutonggo ma muse sijaga harbangan di da ompung na maringanan di Pusuk Buhit. Ale ompung situan harbangan, mangido hami bagasan tingki on. Ala ho do annon sibungka harbangan, manang na sadia leleng pe annon mulaulaon na patupahon bagas sibaganding tua on, na gabe panisioan ni angka na mangkasiholi angka da ompung na maringanan di Pusuk Buhit on dohot namboru, bungkahon hanima ma harbangan nima i. Songon i ma songon sidohononnami, elek-elek, apu-apu, boa-boa. Hutonggo hutio ma sian i ma ale ompung situan harbangan, asa hutonggo ma ompunami, ompunami na maringanan di Pusuk Buhit on, ompunami si Raja Batak, Guru Tatea Bulan, si Raja Isumbaon. Songon i ma dohot angka pinomparna. Songon i ma nang angka namborunami, namborunami siangkangan, si Biding Laut, namborunami si nomor dua si Boru Pareme, namborunami si nomor tolu si Anting Haumasan, namborunami si nomor opat si Pungga Haumasan, namborunami siampudan Parasidio Nantinjo, namboru. Panogihonmu do sude on. Panogihonmu do sude on. Saut pe annon namboru, ho do na pasauthon. Tangkas diboto ho hami anak dibotom. Godang do angka anak na boi bulang-bulangan. Godang do na gabe parhobas ni pamarenta. Godang do angka na gabe. Godang do angka na mora. Alai songon i ma hora tipakna, marpaisoran do songon jolma tubu, marsiboan langguna songon langgu ni hudali. Namboru, pos rohanami bagasan tingki on, asa ho ma sipitor na ganggang, siantuk na poli. Mangido ma hami bagasan tingki on, asa pitor ma saluhutna sude hami angka anak dibotom on, asa anggiat sahata saoloan pomparan ni ompu i Guru Tatea Bulan. Asa dapot na pinarsinta, jumpang na jinalahan. Asa anggiat nian ompung namboru, hata ni ma do mandokkon, jongjong ma ruma ijuk i jolo ni ruma gorga, asa sahat tubu anak na bisuk dohot boru na boi marroha. Ompung patujolo mangalean rohana, Tirton Hutagalung ma annon mambuhai na mangalean rohana hubaen bangunan on. Pos rohanami, Ingkon tumpahan ni angka pomparan ni da ompung do. Ingkon donganna do, ingkon na manumpahi do boru. Ingkon na manumpahi do boru. Mangido hami pomparan ni da ompung Guru Tatea Bulan. Asa dokkon ma i bungkahon pomparanmi. Rohana. Saut ma i ari sadari on peletakan batu pertama di taon 2021. Toho ma i non di tanggal 19 di bulan 9, i ma arina, i ma tingkina, i ma paisorangna ompung. Ompung, mangido hami bagasan tingki on, asa saut ma saluhutna unang adong be na mangabati angka sita-sita. Dison hujalo hami pinomparmon do harbue santi. Ingkon santihononmu ma pangidoan nami on tu sude angka pomparanmi. Ingkon santihononmu ma pangidoan nami on tu da ompung Debata Mulajadi na bolon. Asa martantan baringin, mardangka jabi-jabi. Ingkon tangkas saluhutna hami na tinompana. Asa anggiat manghorasi angka da ompung, mangaramoti Debata Mulajadi. Asa tutur ma bulung sihala, tambor do bona ni ompu-ompu. Ompung, dapot ma paisorangna, jumpa tingkina. Asa anggiat do ompung. Tangkonon nami mandok batu ojahan, batu pertama. Jongjong ma i tana-tana sitabangi Pusuk Buhit on. Sopo parsaktian na niuluhon ni Nantinjo Parahi Sitio-tio, na tinumbagan ni Pirto Hutagalung. Alai anggo hasuhuton bolon, pomparan ni da ompung Raja Siangkangan, ompu nami si Raja Uti, si Raja Hatorusan. Songon i ma sian pinomparna ni da ompung Guru Tatea Bulan, Tuan Seribu Raja, Limbong Bolana, Sagala Raja dohot Silau Raja. Mangido hami sahat tu pomparan ni da ompung si Raja i Sumbaon, na ingkon siparsidohot tu ulaon on, tu pembangunan on. Asa anggiat sude angka na ro mandapothon angka da ompung, mangido angka pasu-pasuna on, mangido angka harajaon. Asa adong parhiteanna, parundung-undunganna, pameak-meakanna, dalanna mangalu-alu. Ompung, andorang so huuduthon hami, mangido hami bagasan tingki on. Alai adong elek-elek apo-apo di pangidoan ni beremon, Pirto Hutagalung on. Ompung, hatam do na mandok, ilean ho do bisuk, ilean ho do parbinotoan, ilean ho do hapistaron, ilean ho do dohot roha. Alani nunga marbisuk dohot marroha jala marhapistaran, i ma ompung, asa boi tongtong hudokkon hami hatanami, na mangido hami annon panumpagion sian Pirto Hutagalung, pangidoan nami bagasan tingki on. Songon i ma ompung pangidoan nami, sian pe ganjang ompung tonggo alu-alu nami, i ma na naeng sipangidoon nami tu adopan ni angka da ompung. Songon i ma pomparanmi ompung, jujui rohana, Seribu Raja, Limbong Bolana, Sagala Raja dohot Silau Raja. Songon i ma angka namboru nami, i ma da ompung da, i ma namboru. Songon i ma boa-boa nami nunga hutonggo hubio saluhutna, i ma ale ompung dohot namboru. Tarlumobi ma do ba ompung i parsadaan ni punguan na nirahut ni namboru. Ingkon siparsidohot ma tongtong. Nunga ibuhai ari sadari on peletakan batu pertama, mambaen bagas parsaktian i Dolok Pusuk Buhit, i sitabangi tana-tana. Ingkon lam tanggona ma Yayasan Parik Sabungan Pusuk Buhit. Songon i ma pangidoan nami, uli ma do ba ompung. Antong nunga iolon angka da ompung saluhutna, songon i ma dohot porpatu ni tano, asa husurupi ma na uli, huolophon ma na denggan, asa pir ma hau pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna annon do ba ompung na mameakkon batu ojahanmu. Sai dapot ma angka barita silas ni roha. Asa tutur ma bulung sihala, tambor do bona ni ompu-ompu. Hanima tutu do ba ompung na hasantian na marsahala. Alai manghorasi ma hanima tongtong do ba ompung. Tu hami angka pinomparmon dohot borum, i dia pe ganup-ganup maringanan. Asa martantan ma baringin, mardangka ma jabi-jabi. Marurang, marama saluhutna do ba ompung angka pinomparmon do ba ompung. Manumpahi ma Debata Mulajadi. Asa nian ma pagabe na nitabo-taboan. Nunga taoloi be pangidoan ni borunta, na nian ma hita gabe, nunga hita marsipaolo-oloan. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, nunga sahat tu pangidoan do ba ompung. Sahat ma hita horas, tangkas tu panggabean. Horas, horas.